Şairin, prozaikin, resimcinin, kinocunun, rejissörun hem skulptorun Dmitriy Karaçobanın anma gününä resimci, türkücü Vitaliy Manjul kendi sergisini adadı. Diridän bakêrsın o yaalı boyaylan yapılı resimnerä. Açan bakêrsın o resimnerä, angıları akvarellän yapılı, o büüleer seni. O kendi yaptıınnan, kendi duygusunnan o katêr bizi dä o mir içinä, o cennedä deyecez, angısını kendi içindä geçirip koyabildi o yapraa. Vitaliy Manjulun resimneri akvarel hem yaalı boyalarlan yazılı. Resimcinin incä zanaatını kultura çalışannarı nışannadılar. Kasaba peyzajları, deniz boyunda, bezbelli, o özledi şansora gitmää deniz boyuna da onuştan resimnedi bu resimneri. Gözäl hepsicii. Burada maşinalar da, evlär dä, insannar da, hepsicii erli erindä. Her zaman eni sergi hazırladıını, eni resimnär hazırladıını, herbir resimnär annadêr, gösterer onun daa ilerlemesini. Kartinalarda her erdä insan, insan, insan. Görersiniz, insansız pek siirek var bunda kartina. O halizdän insanı pek beener, sever. Açık, pak ürekli bir çocuk. A işleri iş. Nicä muzıkada, nicä kartinalarda. Hepsini, ne yapardı Karaçoban, yazardı, resimnärdi, yaradardı, vergiliydi. Baalıydı evcimanlıklan hem büük sevgiylän yapılardı. Onun yaradıcılık hem literatura varlıı büünnän-büün avtonomiyanın okullarında hem universitettä tanıdılêr. Sever boba. O boba, angısı duyardı, ani bizi lääzım tutmaa sıkıda, ani bizdän lääzım yapmaa insan. O, deyecez, büük otvetstvennostlän herbir işä tutunup yapardı, zerä o yoktur urdu, yoktur baardı. O sade kendi bakışınnan gösterärdi, ani bän yaptım nesä diil ölä, naşey lääzımdı, nicä lääzımdı yapayım. Zengin ruhtan bir adamdı. Biz küçüktük, açan biz onu görärdik, işidärdik, ani o Dmitriy Karaçoban, ama adamı yakından bilmeeriz ölä. Görärdik, ani biçikletaylan geçer yol boyundan, yanında herkerä vardı sumkası. Naşey sumkasında herkerä vardı. Şiirlerini üürendik taa sora. Nicä bilärdik, ani onnar var, onnar uje çıkardılar, ama okumadık. Bizdä okullarda yoktu gagauz dili, onuştan onun yaratma tarafını üürendik taa sora. Dmitriy Karaçobanın adına Millet gagauz istoriya-etnografiya muzeyi 1966-cı yılda kuruldu. Gagauz kulturasının muzeyindä gagauzların ruh hem varlık kulturasından yüzlän eksponat korunêr. Muzeyin en paalı eksponatı, kino kollekţiyası, Bucak kırlarında çıkarılı. Dmitriy Karaçobanın yakın 20 artistik hem dokumental filmlarını elektron formatına muzeyin videoinjeneri İvan Kırım yazdı. Filmalarını o çok film çıkardı. Dokumental filmalar da çıkardı. Hudojestvennıy kinolar da çıkardı. Da bän onnar açan geldim bir işä. Onnar, aparat yoktu demonstrirovat etmää deyni. Da bän, vardı bendä kamera, videokamera o vakıtlar. Da proektirovat edärdim ekrana, da ekrandan çıkarardım videoya. Da ölä-ölä bän hepsi filmalarını çıkardım. Aldılar nasılsa bir işi, eni yaşamak kendilerinä deyni. Ölä dururdular da, dura-dura o plönkalar bozulurdu. Şindi onnar var nicä demää, ani var nicä görmää her kerä, любое время, значит, siiretmää var nicä onnar. Elektronnıy variantta. Yortulu oluşun sırasında Bilim aaraştırmak merkezin bilimcileri Dmitriy Karaçobana adalı dokladları okudular, şairlär eni yaratmalarını tanıttılar. Programanın musaafirleri "Bir çift çarık" filmini siirettilär. Svetlana Dimitroglu, Grigoriy Stavilov, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.